hnoi nyei mienh muoz doic aac. Iu-Mienh fun channel aengx zorqv yie buangh mienh muoz doic loh. Ih hnoi longc opv opv wuov mienh muoz doic. Ih hnoi daaih taux hmuangv gauv naaiv daaih, taux hnoi deix mv duqv daaih. Ninh taaih deix ndau daaih zuangx ga'naaiv nor mienh muoz doic. Douz jiex deix wuov nyei hnoi mbuo zoux wuov zoux ziangx aqv, ninh ganh siang-taaix ndiev daaih. Mangc gaax ninh zoux nyungc, mangc gaax ninh zuangx nyungc mbaengx hnyouv loh mienh muoz doic, caux jienv mingh mangc gaax maah. Taux ndiev biauv, mv buatc dauh mienh liuz, da'faanh jiex biauv-nqaang daaih lorz ninh mbuo. Jai mbiouh mbiouh nqaaix jangx taux loz-hnoi mbuo yiem deic-bung. Janx nyei jai camv gau, janx yungz daaih ziangh baeqv ziangh baeqv jai nyei camv daaih. O, ninh taaix nzengc loh naaiv. Geh caux jienv mingh mangc gaax ninh mbuo zoux nyungc oc. Wuov, gan jienv mingh mangc gaax. O, taaix yuonh nzengc nyei loh. Ga'naaiv, taaix daaih nor naaiv, taaix yuonh nzengc aqv. Caux jienv mingh mangc gaax daaih ninh zuangx hnyouv oc, mienh buatc ninh zoux hnyouv fai. Caux jienv mingh mangc gaax oc. Camv hnoi mbuo juqc dorn gaeng gaeng taux naaiv daaih. Zuangx hnyouv norm gorngv deix naaiv. O, meih zoux duqv ndaangc camv. Mbuo nauv yietc i buo biei biaa, biaa taux, biaa liuz. O, mv deix naaiv meih zuangx hnyouv naaiv. Zuangx ziangx nzengc aqv, ka'dorn naaiv. Zuangx hnyouv deix naaiv. Zuangx guaa, zuangx domh mienh guaa wuov. Gaeqv dorc wuom bieqc oc. Yie buatc lungh opv opv wuov nyei. Haiz mv liuz naaiv zuangx hnyouv. Ninh mbuo gorngv zuangx dopc ndor beuv ninh zuangx haaix? Ziemx nyei, ziemx nyim cuotv benx nyei. Mbuo ziemx hnoi butv, qiex maaih deix ga'naaiv cuotv fai mv gaengh cuotv aqv? Gaengh buatc baeqv oc. Naaiv zuangx ga'naaiv nor mienh muoz-doic. Mangc gaax, zoux duqv ndongc haaix lauh yaac mv deix ndau naaiv. Zoux nziaauc mienh muoz-doic, zuangx guaa la'haaix. Jiex huaav daaih mangc huaav dauh baengh wuom, dangh bungx wuom bieqc, dangh bungx wuom bieqc laaic deix naaiv. Naaiv zuangx guaa, zuangx guaa domh nor mv zeiz. Naaiv nyungc gaax guaa mbuo mienh heuc nyei, guaa ben. Guaa domh siqv. Mv zeiz guaa domh aqv, guaa domh janx, naaiv deic-bung nor kungx yaang naaiv ga'dorn aqv, mbuo mv zuqc yaang. Yie maaiz janx nyei yaang daaih cepv aqv. Yie hiuv duqv gorngv naaiv deic-bung gorngv zuangx mv benx, kungx haaix nor naaiv gorngv. Nyei janx-maengv wuov ninh daaih mingh maaiz daaih, buatc ninh zuangx daaih maaic wuov, laaic gorngv daaih zuqc hnangv naaiv zoux. Hnangv nor. Hiuv duqv camv naaiv. Cuotv daaih nyanc hingh zaqc naaiv. Mbuo heuc nyei naaiv. Mbuo daaih heuc guaa ben lorqc. Naaiv zuangx deix hnoi mangc gaax nor mienh muoz-doic naaiv. Naaiv zuqc zuangx maaih camv nyei ga'dorn aqv. Oc, maaih ndaam laih ndau nyei hnangv, ndaam aengx hnangv. Oc, ziangx aqv, wuov ndiev mv zuangx hnangv. Fanh ziu zuangx haaix? Zuangx i taux fanh ziu nor maaih nyanc maaih hopv lorqc, ndongc naaic mbiaauc naaic zuqc zuangx i taux gauh. Mv gaengh bungx wuom oc. Nor meih deix naaic mv gaengh oc. Siang oc, siang yietc i buo biei biaa, o, mv baac duqv juqv. 19 oc. Wuov hnoi wuov jiex oc deix nyei. 19 mbuo, wuov hnoi wuov 13 ni. Gaux sunv lorh nyanc hingh lorqc. Mienh muoz-doic caux jienv nyanc lorqc. Caux jienv mbuo mangc gaax maah, dangh gaax mbuo zuangx haaix nor maah. Mv deix naaiv zuangx guaa, dangh gaax zuangx hnyouv maah. Zuangx nyei ka'dorn naaiv naaic. Haiz hnangv zuangx. Haiz zuangx ngamv deix naaiv. Zuangx taux saa taux haaix maah. Zoux hnyouv, zoux hnyouv domh ndoi beu aqv. Maaih beuv nyei, nyanc liuz maaih beuv nyei. Zuangx taux nyei naaiv, dorngc jauv nyei saah. Naaiv zuangx tangx huaav naaiv. Naaiv taux naaic naaiv. Hietv zuqc norm nyim naaic. I norm, sueih ninh ndortv duqv mbu'ziex norm. Yietc camv duqv camv, hietv zoqc duqv zoqc mv zeiz naaic. Ziangh zien naaiv yietc norm lorqc, mv haih ni, mv haih ndortv. Yietc norm naaic hnangv, yie ganh zanc zorqv mbaih camv norm nyei mborqv, wuov kuotv duqv ziex norm nyei mborqv mv zeiz. Zuangx daaih bun ninh nduov saa saa nor mborqv mbaih jienv nyei mv hloh. Zuangx domh ndortv beuv. Zuangx domh ndortv beuv zuangx nyungc. Zuangx guaa. Ganh dauh meih mv zuangx fa'nyomv? Fa'nyomv zuangx nyei loh. Zuangx haaix? Zuangx sutc, zuangx fa'nyomv ndaangc nyei loh. Hnangv nor. Ih hnyangx mv zuangx fanh mbouh, zuangx fa'nyomv hnangv. Dih hnoi ndau maaih maanc zuangx fanh mbouh. Zuangx zongx hingh zaih haaix zuangx fa'nyomv ndaangc. Dih hnoi maaih maanc zuangx fanh mbouh. Naaiv ndortv longx dingc lauh mienh muoz-doic naaiv. Dih hnoi mangc gaax mbuo. Dih hnoi mbuo daaih wetv daaih bun, daaih ziux mbuo mangc maah, ih hnyangx fai ih hnyangx aqv naaiv. Mbuo nyanc naaiv ih hnyangx. Janx nyei 10 hlaax. Naaiv, janx nyei 3 hlaax daaih. Janx nyei 3 hlaax. Taux janx nyei 10 hlaax duqv nyanc aqv nor. Dih hnoi mbuo daaih wetv liuz mbuo ziux bun mbuo mangc lorqc mienh muoz-doic naaiv. Mbuo gan jienv mbuo mangc maaih mbuo deix lov naaiv zoux deix ndeic naaiv. Jiez gorn borqv รถไถ zoux daaih, taux mbuo siou gaengh zuangx nzuonx wuov. Daaih ziux bun mbuo mangc. Jienv mingh mienh muoz-doic, mv deix naaiv se zuangx wuov domh ndortv beuv nyei buonc naaiv nzengc njiec mbuo naaiv loh mienh muoz-doic, dangh gaax zuangx nyungc. Duqv cuotv daaih nyei. Zuangx guaa nor naaiv. Guaa gaam. Guaa gaam. Guaa gaam aqv. Janx Aa^me^li^gaa heuc honeydew. Zuangx nzoih guaa. Guaa wuov. Nyei wuov janx Aa^me^li^gaa guaa, guaa dorn zuangx nyei fai mv zuangx? Zuangx duqv 10 zungh naaiv nyanc nie ga'dauh nyungc naaiv. Gauh camv 10 zungh. Naaiv cuotv daaih nyanc hingh lorqc. Naaiv zuangx mbu'ziex nyungc aqv, mv deix ndau naaiv. Naaiv biauv-nqaang. Biauv-nqaang camv nyei oc. Maaih deix mienh nyei ndeic wuov naaiv ninh mbuo mv zuangx mbu'naaiv ninh mbuo maiv ziouc zoux. Maaih ziangh hoc daaih zoux nziaauc, zoux nziaauc yaac kouv nyei duqv nyanc nor mienh muoz-doic. Yie ziangh zoux ndeic naaiv lueic gorngv mv fungc, zuangx hnyouv camv nyei, lueic, mv oix zoux. Dih hnoi mbuo gaeqv mangc gaax haaix nyungc lorqc mienh muoz-doic, ndau mbuox mbuo maah naaiv. Zuangx guaa zuangx haaix nyungc ga'naaiv cin hnorngh baeqv nyatv zuangx nzoih nzengc. Nzoih zunh nyei nor. Zoux hnyouv naaiv, meih zoux hnyouv? Mangc gauh zuiz ndiangx loh. Faaux diqv dauh deix naaiv. Mbuo mangc, naaiv mangc gaax ninh gaatv ndiangx ga'naaiv. Gaatv diuh duqv mingh. Gaatv maah, gaatv maiv zingx. Bung deix maah, haaix dauh daaih gaax. Gaatv bun mbuo mangc oc mienh muoz-doic. Buonv sueih loh naaiv, gaatv naaiv haaix gaatv naaiv. Mor. Ho, nduqc nyaux. Longc deix gauh mv diuh gaatv fangx gaatv naaiv. Gaatv haaix jiex? Ndiangx-gorn aqv. Mor. Nor haac. Ho, mv diuh ni. Fioux biauv-hlen biauv-ndiev naaiv. Bangc ih zanc naaiv ninh mv gaengh cuotv normh camv gauh aqv. Gaatv nqoi. Ih hnoi ninh cuotv nyei ziangh hoc naaiv, ninh ndiangx ninh torngv duqv laangh nyei oc, mienh muoz-doic naaiv. Mv baac taux ninh biouv nyei hnoi naaiv mv oix longc gauh aqv. Gunv gaqv, gunv gaqv. Mangc gaax faix nyei, mv baac mangc gaax naaiv ndeic ndeic hnangv mv baac zoux duqv gong longx nyei oc, mienh muoz-doic. Ih hnoi aqv, zuiz ndiangx. Zuangx liuz ga'naaiv liuz, zuiz ndiangx mienh muoz-doic. Mv ndortv gong lorqc, gong longx nyei lorqc. Hnoi maaih gong zoux. O, gaav guaix hlo nqanx naaiv gaav wuov dorv wuov, maaih faaux kangv maux. Siv faaux bung fai nor, mv deix nor maaih hiuv haaix. Ninh nor ga'naaiv yaauc lorqc, naaiv gaav gaav zuiz mienc naaiv. Mv haih longc ga'naaiv nyei mienh maaiz daaih naaiv. Bieqc dauh sieqv maaiz daaih oc. Naaiv ninh baac hiuv duqv maaiz ninh maiv longc nyei. Mbuo mv zuqc hngaqv, mv zuqc longc nzipc. Jiex daaih mbuo nzaaux. Mbuo haih bienh. Yie norm muoz-ziux naaiv yaauc deix dangh gaax ndorpc. Suiv faaux mv diuh niaa. Faaux mv caax, gauh faaux mv caax daaih mbietv mv caax. Zuiz aqv. Dangh maaih ninh zuiz mv bun mangc gaax nor oc. Mv nzunc naaiv faaux taux gu'nguaaic ndiangx oc. Nyei longx oc. Faaux taux ndiangx oc. A'jang daaih faaux mv taux ndiangx. Faaux ga'ndiev duqv faaux taux ndiangx oc, mangc gu'nguaaic wuov. Meih gaatv maah. Bung deix gaatv daaih naaiv, naaiv mienh muoz-doic nor. Gaatv aiv deix deix lorqc, gaatv nzengc zuiz mv maaih daaih torngv laangh, mv gaatv njoux forqv. Gaatv njang deix naaiv nor, bung njiec. Gaatv njang daaih liuz, daaih nor naaiv, ndui-ndui naaiv, deix dangh hlorv mingh guangc naaiv mienh muoz-doic. Camv nyei, mangc guangc mangc ninh gaatv maah. Cai longx oc. Ga'ndiev ngaengc nyei oc. Joux njang nzengc mienh mangc gaax ninh haaix nor. Nor ga'naaiv naaiv zoux zoux gong yaac diuc zoux. Gorngv zoux domh gong mv duqv mv baac gong-dorn zoux lamh longc nyei, mienh muoz-doic, da'daeqv da'daeqv da'daeqv. Lamh longc nyei. Mangc gaax maah, mangc gaax zoux ga'haaix nor maah naaiv. Gaatv gu'nguaaic. Ov, norqc yaac jiex gu'nguaaic. Nzaaux, nzaaux lorqc mienh muoz-doic. Nzaaux dapv cie. Dapv cie tor mingh guangc aqv. Maiv kaeng beu ga'yaauc oc. Yie tor mingh guangc. Naaiv mienh muoz-doic maah. Dapv huaav norm cie wuov. Gaax tor duqv mbu'ziex se mbu'ziex. Hniev hniev lorz deix dapv njiec haih dapv hnangv. Gaax oc. Hlor mingh zoix jienv oc. Ziex naaiv mangc gorngv naaic, dauh tin dauh deic nyei naaiv mengh baeqc. Dangv wuov ninh. Mv benx zorqv cuotv wuov. Geh daaih mbuo mingh guangc lo mienh muoz-doic. Mbuo mingh guangc. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi nyei jauv aqv, nzengc njiec mbuo naaiv loh. A'ndorm zuangx lai, zuangx ga'naaiv liangx hiuv naaiv caux gauh gaatv ndiangx naaiv. Gaatv ziangx ndiangx zoux ga'ndau forv-forv naaiv. Ga'ndiev damh-damh naaiv jaav deix hlorv guangc nzengc, zengx deix naaiv. Nor naaiv, gaatv nzengc yaac ndiangx naaiv guangc naaiv gaatv daaih nor naaiv. Naaiv naaiv, dongh gaatv fai gaatv, gaatv yaac mv benx, oix zuqc gaatv. Gaatv yaac zuqc puotv. Maaih forv mv forv ga'ndiev ndau nor mangc gaax naaiv. Puotv aqv. Nzaaux yaac hlo. Zuqc puotv aqv. Mv jangx daaih siou jienv deix mingh. Hnangv meih gorngv zoux nyanc mingh oc, ndiangx-biangh oc. Opv naaiv ninh ganh opv daaih benx nyanc nyei naaiv. Nyungc ndiangx nyei normh naaic mbuo nyanc nyei naaiv, mv zeiz normh lunx naaiv. Kuv nyei nor ninh gorngv maiv yie nyanc jiex lorqc. Hnangv nor mienh muoz-doic, ok, buangh mbuo nzengc jiex mbuo naaiv mienh muoz-doic, ih hnoi nyei jauv hnangv nor hnangv. Njang hnoi hnangv hnoi gaax yie mbuo zoux nyungc naaiv ganh buangh meih mbuo. Laengz zingh mbuo mangc. Bun meih mbuo dauh dauh sin zaangc wangc siangx baengh orn nyei, maiv zeiz maiv naanc oc, baengh orn nyei oc. Buangh meih mbuo yiem da'nyeic norm hnoi da'nyeic ziangh hoc oc, baengh orn nyei zungv mienh muoz-doic. Ih hnoi buangh mbuo nzengc jiex naaiv loh.